How far? Far. Cold. It's cold, eh? It is cold, man. It's cold, eh? Hey, hey. Neto, mi pe. Mi pe na. Mei kak. Mei kak. Ua. Sise ipe ika si turutiw. This is just so good. Sa chok iras. Huh? You see around? Can you see me? I can see Jack Sparrow. Ooh, he's coming. He's coming. He's coming. Taipe. Woohoo. Woohoo. Hello, hello. You cold? Efe mak kinamwe ach ena wania pwe ese asepwan. Ese kon asepwan ren ena plug ren en. Eh! Okay, sepwa. Usun a kingi non ei phone. Huh, Kuno, come here, bro. It's more warm right here. Tell me. It's not blowing anything. Oh. What the hell? It's really comfortable. Guys, come here. Let's go upstairs. Come up here. Ngang kon kese bat. One, two, three, four, five, six. Tepwata sapat nge. Kimo, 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 nom nukunua. Say bye to the muritu. Motata pwe ke sapat. One, two, three. What's up? Come here. Get in there. Get in there. One, two, three. I'm gonna die. It's too cold. I'm gonna die. It's too cold. Pinanengen. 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 Kese mo nge tuna. Ere papa mei. Ere papa mei, mo mona puresa. Tuna. Amoch mongo uk. Angonot, angonot. Woo! Tuna. Bro, I wonder if we can go. Oh yeah, you know those boats? Where? They used to have boats over there. We can take it in there. Yeah, bro. Very nice. Oh, oh. Very beautiful. Very, very beautiful. Oh, where's Shosam and them? They should have came. Yep. You should, like, ina uja. Ina, ouch, you very uja. Uja, ouch, uja. Ina buffalo sai, tisi bo awa. Kanari. Ewe wow, ewe wet. Ewe. Inari. Kanari rof karat. O, ieri wow, wet. Ieri. Ooh. Ie, chatuna. Fisi kerikerin tuna. Fisi kerikerin tuna. Fisi kerikerin na tuna, tuna, tuna. Salmon. Oh, oh, oh. Ante, ante, ante no. Tube yub. Yeah, it's not for the tube yub. Not for the tube yub. Tube, YouTube. YouTube. Tube yub. Tube yub. Boohoo. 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 I got a boo-boo.